aki shete di augustus awe, pero 35 aña pasá, Roly Beslik a landa for di Venezuela pa Aruba y esaki pa a construi e piscina olimpico cu miles di hoben a siña landa den e piscina aki hasta medayanan di oro a cay riba nivel internacional. Awe ta corda e hecho aki. Nos na Merca, husticia na Merca ta um, purbando di re, uh, na negosha cu Joran van der Sloot su abogadonan, asina pa basha bou y conta un tiki mas riba e caso di Holloway y asina por haya menos castigo. Noticia den uh, fin di siman cu ta resalta. Na China, despues di calor a bin horcan y cu hopi yobida, un, un rastro di horcan, nos a papia di dje siman pasa, pero awo tin un otro cos, tin temblor. Ciudad Shandong a haya un temblor fuerte, 23 hende keda herida y um, ya ta teme pa e cantidad di mortonan cu lo sali. Y esaki e prome Caribbean den espacio. It doesn't matter where you come from. Your dream is your dream. Asina a ser bisa na nan, e mama y e yiu a keda den shock y excited. E yiu ta di 18 aña y su mama caribense tambe ta bira e promenan cu ta bay espacio. E mama ta naci na Antigua, e yiu ta na Barbados. E yiu ta Anastasia Majors y su mama ta Keisha Shahaf. Fin di siman aki nan lo worde lansa pa Virgin Galactic. Esaki despues di a gana nan spot cu Virgin Galactic Spaceship. So den e segundo commercial flight di Virgin Galactic nan lo bay. Anastasia ta studia na Universidad di Scotland y nan lo ta bira e prome personanan di Caribe cu ta bay espacio. Rusia ta evacua full un bario pa launch e Lunar 25. Sí, Roscosmos, e agencia e di espacio Rusiano, ta bisando cu nan lo sali 11 di augustus pa e e Lunar Landing Lander Mission. Desde 1976 Rusia no a lansa nada mas pa luna y awo e space race ta den atrobe, mirando cu Merca y China tambe ta bezig. Tur hende ta pensa cu China cu Merca of lo bay touchdown prome den e milenio aki, pero Rusia ta surprisely bisa ayera cu dia 11 di augustus nan lo lansa nan mes bek pa luna y lo aterisa na e area di sur, South Pole di luna. Y e momento di launch nan lo ruim op un full un bario y evacua hendenan pa evita cu e rocket booster nan cay riba nan cabes. Full un bario, full un area completo masha grandi mes ta wordo evacua pa dia djesun esaki tuma lugar. Nos ta bay Brasil, ciudad Belém. Cumbre di hefenan di estado pa Amazonia. Esaki ta interesante pa sigui conferencia importante cu lidernan di paisnan di Sur America. Wel mas tanto e lidernan di e paisnan cu ta cu ta fronterisa cu e Amazonia, relaciona cu e Amazonia dus na Brasil. Representantenan di paisnan den region ta invita pa y lo papia riba e proteccion di Amazonia y tambe pa instala un, tende ki un parlamento di Amazonia ta bin awor. Esaki di tur e paisnan cu ta fronterisa cu e Amazonia. Djaranson awor e conferencia ta cuminsa na Brasil. Hopi pais ta para pa yuda. Manera Colombia y Peru sigur full motiva. Pero tin algo ki pais Surinam no ta interesa den e cos ki. Presidente Santokhi a cancela su presencia y no ta interesa pa meng den Latinoamerica relaciona cu Amazonia. De paso Polis Federal di Brasil tambe a haya tip di posibel menasa pa a tira presidente Lula di Brasil y nan a bay tras e tip ki a pone man riba esa parce persona ki lo haci menasanan publico. Dus nan tene Andrés Luis Teixeira Santarém, nomber a cay ki tambe ta asina cu e mandatario Lula da Silva lo ta asina mes na Belém, e ciudad di e conferencia cu ta tuma lugar djaranson o cumbre di hefenan di estadonan den di Amazonia. Mi ta na Hulanda aki un caso awe na Hulanda dos ruman muhe ta acusa Nationale Kinderbescherming y ta hiba nan corte y nan ta gana nan caso tambe. Nan ta lanta caso contra e Nationale Kinderbescherming y gana nan caso. E dos rumannan aki ta keha cu durante nan bida nan a haya sota y a worde maltrata pa nan mayornan y Kinderbescherming no a protege nan. Aki nan a gana nan kaso i nan a eksigí un daño di perhuisio pa tur e traumanan ku nan lo a pasa den dje ku nan mama. Imaginá bo, akusá nan mayornan di a suta nan i a kore un trauma den nan bida. Kada un di nan awor a pagá un 5000 euro. E Nationale Kinderbescherming a atmití ku e sistema no a funshoná durante e tempu ei, ni e tampoko e ta funshoná awor. Nan ta dus bisando ku e no tabata bon pa a protehá e muchanan di abusonan físiko di nan mayor. Wow, imaginá bo esei. Rusia, drone ku ta ataká den Moscow ta lanta na Moscow mes. Sí, segun fuentenan na Moscow, no tin drones dus ku ta eksistí ku ta bula di e distansia di Ukraina pa Moscow. Dus no por ta posibel ku ta Ukraina ta invadí Moscow. Dus nan ta konkluí a base di investigashonnan ku hendenan na Rusia, sea ta spionnan di Ukraina òf spionnan di otro pais, òf secret agentsnan di Ukraina den Rusia, pero ku dronesnan ta lanta na Rusia mes pa bombardiá kapital di Rusia. Bek ku e konferensia, wèl na Saudi Arabia wikènt ku a pasa a presentá un plan kon pa kaba ku e guera i ku Reina a organisá un konferensia einan na Saudi Arabia i representantenan di mas di 40 pais a wòrdu invitá pa bishitá e Saudi Arabia pa e kumbre aki pa skucha kiko e plan ta, pero sin muchu interes di e paisnan invitá. Lamentablemente e plan no a konvensé paisnan. Hopi no a duna ni komentario. Zelensky ta bisa ku e Saudi Summit tabata produktivo, pero realmente e no tabata ta. E riba dje Rusia ta bisa e e top aki, dus e summit ta un joke. Bueno. Cambiando di tópico, mañan ta despedí oficial di e cantante Sinead O'Connor na su pais Irland. Mañan mainta na costa di Bray, e Harbour Bar, famianan y fanáticonan lo reuní. Evento lo kuminsá dies ora i mei di mainta ora lokal na Irland. Nan lo tene un proseso i lo kana riba e beach, pasa banda di e kas di Sinead O'Connor. Despues lo der'é den un forma íntimo ku su famia. Na Irland nan asta pone un brug grandi konosí, markando e letranan di e kansion Nothing Compares to You riba dje ku lus. Mi tin esaki dos mas. Na Michigan, un mucha muher di 4 aña ta wòrdu aksidentá ku pa un outo ku tabata wòrdu gestuur pa un kachó. Oh my goodness. El a pasa riba su pia e mucha a um, hay un aksidente aki. E kachó tabata tabata un outo di golf car, un golf car. Kachó tabata na stuur di golf car. No sa kon bin, pero e la pasa riba e mucha y esaki a bira, ya, den noticia di biaha. Esey ta nos news update nan perato aki. Mi ke sa ku, si, nos a yega na final di.